Hala dedykowany Ojcu Świętemu, którego autorem jest Adam Kurczawy. Niełatwo przychodzi zrezygnować z powrotu do ojczyzny. Są to słowa Ojca Świętego Jana Pawła II. W polskim swym sercu nutrują czasy ciepłego słońca, woni i krasy. Błogiej beztroski pełnej swobody, wśród gór, wśród lasów, wśród łąk i wody. Dni wzniosłych tęsknot, dni barwnych marzeń, zapach niewinnych, młodzieńczych wrażeń. Utonęła dusza Twoja w krystalicznych górskich zdrojach, w srebrnych łezkach zimnej rosy, w złotych błyskach ostrej kosy, w hełmach lodu na Giewoncie i na dachach w każdym gącie. Pluska w stawach, drży w sichlawach, to znów płynie po dolinie. Wiesz, że Twoja dusza cała tam, na wierchach pozostała. Czasem wzdycha w wiatru szumie, czasem w buku śni zadumie. To znów hula w orów będzie, ponad dzikich skał krawędzie. Błyska w rzekach każdej fali, wyżej, niżej, tu i dalej. Płonie uśmiechem na Twojej twarzy i serdecznością górali darzy. Ciągle Cię bawi obrazek Błogi, gdy Ci się jawi swój domek drogi. Z każdym swym nerwem czule zrośnięty, obok gościniec zieleń zaklęty. Co się stało, nie odstanie, lecz Twe serce tam zostanie. Polak będzie Ojcem Świętym już była od dawna. Słowacki napisał tak, w skrócie. Pośród niesnasek Pan Bóg uderza w ogromny dzwon. Dla słowiańskiego oto papieża otworzył tron. On się już zbliża, rozdawca nowy globalnych sił. W sercach się zacznie miłości Bożej strumienny róg. Co myśli przezeń to tworzy, bo moc to duch. Więc oto idzie papież słowiański, ludowi brat. On rozda miłość, jak dziś mocarze rozdają broń. Sakramentalną moc on pokaże, świat wziąwszy w dłoni. Zdrowie przyniesie, rozpali miłość i zbawi świat. Wnętrza kościołów on powymiata, oczyści się. Boga pokaże w twórczości świata, jasno jak dzień. Thank you.
się urodził Polakiem i dar miłości wziął w duszę zaklęty ze świętej wiary swej znakiem. I tu całując ojczyste zagony, niskim pokłonie się zgina, a przeciw niemu wyszły miliony, by go powitać jak syna. Ach, ile było w tych uczuciach siły i ludzkiej wiary w pacierza, a dzwony biły i biły i biły, gdy naród witał pasterza. Swej częstochowskiej pokłonił się pani, u stóp jej modląc się szczerze, przynosząc ludem kochającym w Danii miłości serca w ofierze. Lud dążył za nim, bo on był mu władcem. Lud ufność kładł w nim bez miary. My chcemy Boga, śpiewając po drodze. Dawał świadectwo swej wiary. O, Panu światu, nieśmiertelnej glorii, bądź w sercach wszystkich rodaków. Wszak już zapisał to los do historii, żeś ty największym z Polaków.